Abo belai kheno hambai chini Kokborok koktwma thumnai rokno. Tini actually kwbangma jora nai tongkha, tabuk joto jagano choliwi tongo je tabuk tamo hwnkha khe, nwng tam bagwi kwbangma borok question khlai tongo, saimannani bo muchungjagwi tongo, tam bagwi Tipra Motha no yakarwi BJP o nwng hapkha, a topic no twi laino. Hwnkhe a kok no twi tabuk kwbangma jaga rogo nugwi tongo, press meet rok khlai laio, bui jatra pot khlai laio, kebo ba musuk swi hinlai laio. Ang kunu wngjakya borokno, borok je samani karon borok emotion o phaiwi borok a kok salai no tongo. Salai no mano, siwi no mano, karon bubagra bai aswk khe puilani simi samung tang phaimani ba. Tam bagwi borok tini, mane tam bagwi hothat khe borokni question aborokno khwnao ang je hothat khe bahai khe nwng o decision nakha hinwi. Actually, tabuk norokni channel ni bisingtwi ang o borokno kokno sana muchungnai, je nai tongnai rokno. Tini ang o decision namani hothat khe ya, onek ageni simino ang sotorko riwi phaijak, onek ageni simino, onek swkangni simino sawi phaijak je chini Tipra Motha o, tabuk khe to borokni Tipra Motha, ang tongmani jorao khe to, ang borokno samani jorao khe chini Tipra Mothani kok hwnwi ang ma sao, chini Tipra Motha o system kwrwi kha, abo belai kheno chasukliya no wngwi tongkha, hwnkhe abono chwng thik khlai lainani nango. Kwbangma borok sao, abo bo nok kaisani kok nok achuklaino salai mankha mu. Ang kwbangma bar chaitok kha, wai re wai, wai re wai, wai re wai chaitok kha. Chaitok sini chaitok mani wngya wngwi social media rogo ang kwbangma bar no saka je amo hai rokno twilai salaina nango. Ang swbaina bagwi ya, songchawi phaimani ba, abono teibo rak rinani bagwi je sao, chwng kok salaina nango. Jeswk bar ang sao chwng kok salai abo thik khaina nango hwno, aswk bar no ano norjak kha, aswk bar no ano sak nangya khlaijak kha. Hwnkhe ang ulo chongwi naikha, jak, je jagao kwbangma jorao no wngkha, alliance thangkha hwnkhe IPFT baima hai khe bai thangmano, alliance wngkhe chaglak khmani jora rogo bo kebo na kebo sarthoni bagwi neta, montri, minister wnglainani bagwi alliance o thangkha, neta bai neta khai tongthoklai, baglai chalai tonglaio, nini kwbangma commission tomission banjo kwbangma jaga rogo no nini manthai sokthai rogo no baglai chalai tongthoklai tongo. Public no hwnkha khe nwng BJP hinwi, nwng Motha hinwi, tei chikon mikon manthai sokthai rogo bonto kok bang riwi chini Tiprasa ni prokrito manthai rokno katiwi tongo. Hwnkhe amo bagwi ang chongkha je rajniti se khlai lai tongo hwnkha khe ba. Prokrito rajniti alliance o tongmani slai ang main party o no thangwi samung khaisino, samung khlainani chengkha. Abono ani tabuk starting, tabuk bwskangni salo bui kaham, kubui, tatal. Ani tatal khe borok ano logi rigwlak. Ani kok samani o kubui tongo hwnkha khe public rok jobab rinai, public rok sai mannai. Aboni bagwino ani yapri semo. Lukurokni swngmung BJP, IPFT bodol kaitham halok manwi haphangno naikolwi tongo. Tabuk juda khai thang phano haino hai borok bai halok manwi se samung khlainai nang tongo ba. A samung khlaithani kebengmung rok bo phairok phaimano hwnwi nukgo. Nini swngmani bo hwnkha khe ano kwbangma borok personally bo call rok bo khlai laikha. Nwng a jaga o no chajakya hwnkha khe ba nwng BJP o thangyawi Congress o phai mankha mu eba CPIM o phai mankha mu. A o jogajog to khlaikha kwbangma borokno. Tamo khe jotonino borokni motodorsho tongo, borokni naharmung tongo. Je bo jaga o tongwi bahai khe samung khaikha hwnkhe prokrito babe chwng chini borokno chubachu khlai lai man. Kwbangma borok sao nwng tak BJP o thangkhe Tiprasani kok bo sai manno bansao. Tini ang sanani muchungo Tiprasa, Tiprasa hinwi tabuk je Tiprasano prokrito babe hamjago hwnwi sawi tongnai rok. Ang hakchalni kok saya. Nongni channel ni bisingtwi Dumasorani neta rokno simino sagra wanang. Dumasorani neta rok tabuk je, ang MLA Paul Damsuni bepar twibo ang hamya sanani thangya. Bo bai ang kwbangma bar malainani chaitok kha, kok salainani chaitok kha. Jak borok tatal kok salai tonglai, ang abono bo sanani thangya. Hwnkhe abo Dumasorani borok rokno sai mano je bo bahai tamo choliwi tong. Ang je samani kok kubui da tatal da abo public rok sai no man tong. Personal kok chwng bo bai kuno salainani sujuk manya. Tam bagwi himale sango pango tongnai rok, a sango pango tongnai rok borok mano je jaga phano kebeng, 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 kebeng. Hwnkhe tabuk khlai lai thung ani to kuno apotti kwrwi. Ang phaima logi logi borokno press meet bo khaimani nukha. Abo belai kheno mwnwi kothok wngjago ang. Ang bai borokno reply bo rinani thangliya. Nwng hai Paritosh Debbarma batpar, nwng hai Paritosh Debbarma tam bagwi nongkhorwi ma thang, nwng hai ekjon thang phano chini kunu khoti wngya. Paritosh Debbarma ekjon nongkhorwi thang khe chwng hajar Paritosh swnamnai, amo hai rok bo chwng kwbangma nukha. Hwnkhe ang borokno kokno sanani muchungo tei public rok bo nugwi tongo je press meet khe khai salaio Paritosh Debbarma batpar hamya hinwi. A press meet khaimani jaga achukjak borokno ano horo hwnkhe phone khai teisa, "Please nwng teisa kiphilwi phaidi." Hwnkhe abo bomo hai dicharita, abo bobo hai tongmung. Abo bobo hai lachima singcha tongmung. Tar mane o jaga clear wngo je aswk din borok bai tongphuru wngkha khe, mane ang borok bai satokjagwi, swklwkjagwi, sak nangya khlaijagwi tongphuru wngkha khe Paritosh Debbarma hamya wng thangkha. Hwnkhe aswk din tangwi borok o kok saya. Tini tamogwi nongkhorbaimani pore o wngya khe rajniti khaiya khe khaiya nogo siring khe achugwi tongdi. Bongni ichha tabuk prokash wngkha. Bongni bwkhani je ichha tongmani abo bohi prokash wngkha. Aswk din bongni chal tongmani je borok ano aro tongphuru bo thwngwi tonwi rikha. Hwnkhe omo borok rajniti khaiya khe khaiya nogo achugwi tongdi. Jar mane tamo bongni bwkhao ichha tongmani abo hai kheno aro thwngmang thwngmang satokmang tektorimang mentally torture khaimang khaimang nogo void khe achugwi rinani. Ani naharmung abo ya. Ani naharmung borok ano jeswk thwngnai ang aswkno raknai. Ang kwbangma bar saka buitini sao. Ang sajak se, mwsarok ungkulogo yakung kongnwi usluka maneno abo norok kharnani bagwi hinta chong di hinwi ang sajak. Abo teibo kaham khe kwrak khe choprokna bagwi se hinwi ang onek bar saka. System chaya wng tongkha, system no thik khlai di, onek bar saka. Hwnkhe tini bo jaga, bongni a jaga o bongni no dicharita nukjagwi tongo. O jaga o no sao Congress o thangkhai chakhamu. Are ang boro thangnai thangya abo ang si sinai bwle na. Ang tangwi Congress o thangnai, ang tangwi BJP o tongyangnai. Je jaga o Central Committee BJP tongo, State Committee o BJP tongo. Je jaga o tini o neta hwnjaknai rok thani wngkoni samung humung jodi no borok maya, rang puisa maya wng tongkha khe, aboni pore nukjagano. Chini neta hwnmani da, agi o a bororokno, same a bororokno bororok, jephuru ani yago khomota tongo, ani yago khomota bolte Tipra Motha songchai phaidrok phuru, MLA kwrwi, MDC kwrwi phuru ani nogo nokjakya, ani logi rwktharnai bororok abo. Ang sai mankha amhai bororokno, tini chini MLA babu no bo haino tabuk logi rilai tonglaio. Ang bono halokni kokto sana thangliya do, bong bukhuk twi khwnakha ang. Rajniti o halok kwrwi phu. Ani mote hwnkha khe, ani mote hole ang halok baino tongo. Halok se ani jottoni kotor, ani takhuk bukhuk se jottoni kotor, aboni pore se rajniti. Kintu borokni bukhugo ang khwnakha, public rokno aboni jawab rinai, rajniti khe khe ki takhuk bukhuk pai thango hai da? Rajniti o khe ki takhuk bukhuk phaiya? Ar bongni kokono ang sai mano. Mane ang saphuru hwnkha khe rajniti o halok ta tubudi. A halok ta tubudi hinwi sanai block president chini takhuk Abhijit Tripura, bini gana o achuk riwi ani bai Surupini Koloi no hwnkha khe achuk riwi abo ani mama ni bwsla no, ani buphayung no hwnwi press meet khai riwi tonio. Hwnkhe abo dicharita ya diba? Ar tei kaisa kok borok ano nukha ang press meet o bo kaisa nukha, phoning interview nukha chini takhuk Abhijit Tripura no. Paritosh Debbarma batpar, Paritosh Debbarma batpar, bo hai batpar no chwng nangya, bo hai batpar khoroksa thangphano kunu wngya, samani khwnakha ang chini takhuk da Abhijit no, nwng ano batpar hwnphano ang nono batpar hwnya, nono ang agi bo hamjago, tabuk bo hamjago, kha khlaio nini thani o uansukmung tongo hwnkha khe nwng ekdin regret khlainai je o Paritosh Debbarma ni jarwi no nwng tini Tipra Motha o sinimung mankhana hwnwi nwng salsa uansugano. Ang khlai rikha a kok bo saya, kintu kwbangma borok nono Tipra Motha o twi khlaiwi sujuk rimani tongo. Press meet khaitani achuknai o ano tabuk kulwi tongnai rokni logi o bahaino Central jephuru YTF ni Central Committee khanani phuru bubagra no sao, "Paritosh, tumhari taraf se char aadmi ko de do." Ang aphuru takhuk bukhukni kok jati gustini kok sao, ang jati gustino rohoya bole. Ani yaktwi ang selection sab sab no riba. Aphuru ang selection, ani yaktwi selection rimani Khotrojoi Reang no rio. Bo ani Tiprasa. Wngkono Surojit Mok no Ambasani no rio. Bo khoroksa Mok, bo ani Tiprasa. Chini takhuk Jinet Debbarma ni mung ang prostab roho, bo ani Tiprasa. Chini takhuk Mintu Tripura ni mung ang prostab khlaio, bo ani Tiprasa. Abo hai khe charjon ni sujuk rima ba charjon no rikha. Kintu a jorao tabukni je rajnoitik guru kaham hwnwi chongjaknai rok, aphuru Mintu Tripura ni birudde kok sao, bo chwrai khu bono rajniti wngya khu, aro bumung ma tannai, abo amai kwbangma, kwbangma, kwbangma. Hwnkhe tini main kok hwnkha khe ang bo dolo thangnai thangya, abo borok ano sanani nangya. Bwskangni salo kebengmung mungsa kwrwi ang saimano, ang alliance partner o tongya, ang direct party hwnkhe khe politics hwnkhe politics no khlai sinai. Borok hai ang khlai manglak. Dopha dopha hwnwi bo phunuknai, tei rajniti bo thwngnai. A rajniti bo chwng bai chwng abola ang manglak. Norok nai nai di, kwbangma jagao chini Tiprasa rok kwrwi Tiprasa rokni tamo ba rega samung tang chanani, twini bebosta kisa kaham wngnani, lamani bebosta kisa kaham wngnani, kisa misa o manthai sokthai mankhe beneficiary bumung ko list hapnani, abo si bole. A jaga porjonto yang grass level o tongnai borok rokno hwnkha khe party party hinwi sawi norok BJP bai ta milidi. BJP no sai tonwi kha Tipra Motha bai ta milidi. Tipra Motha no hwnkha khe manthai sokthai ta rwdi. BJP no hwnkhe manthai sokthai ta rwdi. Mane divide and rule. Kintu nwng neta rokno thangnai nai di, program kotor kotor jagao neta bai neta ek logi mili laijak, guri laijak, thang laijak, kwbangma samung humung kari laijak. Tini sao BJP khaikha hwnkhe no, BJP khaikha hwnkhe Tiprasa no hamjakya. Thanglasa ang tabuk bung kaisa ya, nangkha khe ulo ang nai simi tongo. Je borok ano personally attack khainai ang borokno yakarya. Bongni jotto porda phas khe ribainai ang. Tini chini borom gwnang Bikash Debbarma, Tribal Welfare Minister, tini sak jora norok nai di, borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, Tribal Welfare Minister tongphuru, ADC o koi taka rohorkha Tribal Welfare ni fund, norok khobor nai di nong channel rok. Aboni age swkang Aghore Debbarma tongphuru, bo bwswk rohorkha. Aboni jotto age tongnai Tribal Welfare Minister ADC o bwswk fund rohorkha. Ar tabuk borom gwnang Bikash Debbarma tongthani o ADC o sabono rohorba ADC o? ADC o to Tiprasa srai srai ni bagwi se ble na. Tiprasa rokno bini Tribal Welfare Department ni fund kwbangma rohorkha. Ar o je Tipra Mothani central o hwnwi achugwi tongnai kwbangma YTF ni leader rok sarik sanja wngkha hwnkhe no tep tep khe khogwi thangwi chini borom gwnang minister Bikash Debbarma ni nogo thangwi habwi laijak, chwngno samung rohordi, chwngno fund rohordi, fund rohorkha hwnkhe restricted tender khlai laijak. Do, restricted tender khlaiwi nwng samunu tongnai phano wng sidi, nwng monu tongnai phano wng sidi, nwng ku Kanchanpur o tongnai phano wng sidi, samung hwnkhe abo central ni leader rokni nangkuk. Borok karina phuru hwnkhe local leader rok, "Ei borok amswk pas gari gari tubudi borok, ei tin gari borok tubudi, ei dui gari borok tubudi." Ang abo nugwi tongwi soi maliya, kubui kok jeta. Ang ani, ano follow khainai borok rokno ang mungsa mungsa rina muchungo. Kintu maya, jeswk samung humung nongkhornai jotto central ni leader. Khobor nainai di tabuk bo. Monu rogo kwbangma samung ADC twi, kintu tribal welfare ni fund, tribal welfare ni fund bai twi phaio. Je leader kotor kotor hwnjaknai rok samung hwnkha khe borok bagwi nahalaijak. Tei kaisa ang press meet o nukha. Tei kaisa press meet o nukha.